Bishop ba kanisa ya Catholic ni bathithitie misa ya mwanya ndene ya parish ya Tigania ta gitio na wendo kiri mutharime Sister Maria Karola, ni aria kinya barugurite antu atharime a kurombera ndene ya kanisa iu. Kagitene kau, kanisa iu nkuruki ni uritie abunge ba Tigania West na East kugwatanira na kuthithia njira ya gwita kanisene iu iria yonekaga kwithirwa ikigeranirwa ni icigo bibio biiri. Kevin Kimathi na nteto iji ikinya. Bishop Dorubo kuuma nthigurune ya Tanzania athiatene na athinjiri bangi ba Murungu ba kanisa ya Katholiki batongoretie kiongwana kimwe. Kiongwana kia mwanya kanisene Tigania Parish kwa kulikana mutharime Maria Kala, na nyumene atongoria ringi kiri kutharima nyumba iria mutharime uyu ariandira atumikaira kanisa iji nteru iji cia Tigania. We celebrated Mass today for thanksgiving, shukurani, misa ya shukurani kwa umisionari wake na kutufundisha sote vile vile to be missionaries to each other wherever we are. And we blessed the house. We want the blessing to continue. In actual fact, it's the act of caritas that will continue and will remember Sister Maria Carla. Na kuringana nabo, nyumba iji itharimwo na utuike mwanya yatuika kinya kirombere kinene untu kuu kia Kristo bonthe bai muti ya mutharime uju. This house remain as shrine, as a holy place where all the people can come here, they can visit, they can pray, they can learn how Blessed Maria Carla lived, and also to try inspiration for their own life, although they are mother, father in the family, student in the college, workers. She can inspire everybody to follow the life of Jesus. Na ni untu ya urari MCA wa Thona na mutongoria wa baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru Victor Karithi no kari kiongwanene kii na uritie atongoria ba Tigania East na West kugwatanira na kuthithia kabalabala kamwe ka mwanka karia katwire kai thina kwa kaita ka kuuma Kabaone gwitia kanisene ii nikenda yatuika inya njira ingi mwanya muno ya kulikana mutharime uju. Na i challenge inene kii baatwi. Turirwa sister ataarakia muno, imathithia ethera ai nayo. Na itukuritwe u challenge particularly atongeria ba area ii, Mheshimiwa Mpuru Aburi, Mheshimiwa Doctor Mutunga, na atongeria baria bangi baikuo. Barabara iria indi ikuya kiri shrine ii, a sister atwire miaka 5, tukiuria na gitio kinene, barabara ii niumbe gwikirwa inya lami, antu ikumbe kuthuranirwa bubwega, antu bakeya kuntu kuu bakuuma kona cionthe cia dunia, nontu ya mantu ii mantu ya manene kabisa. Nkuruki. Na tukuuria ikwithire kwina support ikwonekana kuuma ki thirikari cietu, kenda antu aa, o ya bura antu baumba gwita nara Subukia, ya bo antu beta Rome, na bo antu beta guntu kungi, inya batu antu aa kwithire kwina kwonekana obo ikukumenyerwa sawasawa, na tumba kwirwa turi antu ba Tiania na antu ba diocese ya Meru. Iu nio challenge tumba kwayana, no so tuke encourage atongeria betu bakaria muno, ibethire bakirita ngui, no mutongeria kana muntu wenthe o arari, mantu jaria abuthakia mega ya muthiata inya miaka 100, yabo yathiatite sister o atwire Atiania miaka iu. Nkiripotera Weru Weekend kuuma Atiania, mbitawa Kelvin Kimathi.